Швыщымта бзита, хвду ззабауа телебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Февраль 21 адунейла абызшваква йрымш йпхьадзапӏ. Абаза районла ари агвыргъьахъвмш архьапӏара Дарыкъва Кытгвана Султан йыхьыз нкъвызгауа йыгӏвбахауа апхьарта апны йадыргалтӏ. Абызшви акультури йанакӏвызлакӏгьи закӏыта йгӏамгӏвайситӏ. Ари йаквшахӏатта Гвана Султан йыхьыз нкъвызгауа апхьарта ауацӏа арыпхьагӏвчва абазаква хӏкультура байарата, джьащахъварата йрыму гӏазрыцӏабыргуаз, йапшым ахъатаквала йалата йдрыхӏазырыз агӏарбара асасчва ахьадыргӏвазатӏ. Йащтагӏайуата зымгӏва актовый зал апны тшазыркӏкӏын абаза уагӏахъа рыбызшва пшдзарати цӏоларати йынкъвнагауа йаздыргӏвытӏ. Хӏыбызшва сындыкъвара цӏола, йазната йтапӏ налькъват-налмас, уымгӏащан уара, ауи гӏахътӏла, урыздзыргӏвы аджьащахъваква йуымгӏаз. Йхчитӏ алыгажв уасарахв, йызцауа дгӏайайгвыргъьитӏ, дйызпшитӏ. Йгӏацӏищитӏ напӏыла локӏ, ажважв, закӏ-зажвыкӏ дамайгьдзауа йшитӏ. Асындыкъвара турыхли локӏли йырчвыпӏ, йгьыквым адуней ауи йайхӏа тамлыкъ. Йнахв зымгӏва, ауат уара йучӏвыпӏ, йыквымшвтра дхӏажва къвыпчква упыкв. Уагӏахъа йпхьадза злардыруа рыбызшви ркультури акӏвапӏ. Ари амш гӏарымгвалашвахуата йгьгӏанымхатӏ акультура абызшва атшауацӏнарыхра йащтата йынхуз йгьи уахьчӏва йъагӏадзазгьи йынхауа агӏвычӏвгӏвыс гвыбзыгъаква. Йауацӏыхта йгӏарыквчважватӏ зуыс йазцӏабыргта, гвыргъьаразтӏ, нашхыйаразтӏ знапӏы акъвабыз зынгьи йыцӏзымщтуаз, зыхьыз хъара йзыргаз Йарыжв Зулии Лагъь Кавказла ахӏвыгӏв бергьльы Дзыба Георгийи. Апхьарта йгӏадгылыз асасчва йырмаджьащахъвадзата асабиква йгӏадырбаз аргылчӏв тшыт квнадылра йапшытӏ. Уахьчӏва Абаза район ауи мероприятие Дарыкъва кыт йыгӏвбахауа апхьарта апны йакӏвшитӏ. Швабыж джьащахъвата, швабыж йбайата, йгӏанымшаскӏва хӏрайон амероприятие ухӏвауаштӏ, йуаухӏварыквын. Ари абызшва гӏваца гьакӏвым, хӏуагӏа рцӏас, абаза уагӏахъа ркультура рцӏас йапхъахауата, щайдза рымата йъагӏаджвыквлуз угӏалагата, уахьчӏва йъагӏадзаз, уахьчӏва хӏбзазара апны, уахьчӏва хӏабаза культура уахьчӏва йыцштуата йшабгаз этап йгӏадырбатӏ. Арыпхьагӏвчва щардагӏв йшырпхьадзауала, асабиква ацӏасква ахабзаква гӏазырбауа ари йапшу аргылчӏвква йанрылалуа даргьи ауат бзита йрылархӏвитӏ. Ари йахъазымкӏва хӏцри абаза бызшвалагьи цкьата йчважвауа йалагитӏ. Араса йырпхьадзитӏ дара апхьагӏвчвагьи. Абаза цӏасква абазаква шабгу йырдырра атахъыпӏ. Сзызхъвыцуала, апхӏвысква абаза цӏасква рахӏа йырдырра атахъыпӏ. Йгӏадзынгылу абанпараква йазылбжьара атахъыпӏ абаза бызшва, абаза цӏасква. Хӏцри абаза бызшва йазынархата йадгалхаз агвыргъьахъв апхьарта йгӏадгылыз зымгӏва ргвы пшахьта нарыстӏ. Адунейла абызшваква рымш йазынархаз анйара алдыргауата апхьарта унашвачпагӏв Кӏьыча Мухӏамад йшахабзахаз апшта ансисквша йамырдауа ахӏальуа хъылпа йапхъахауа агимназия аунашвачпагӏв Квырш Сусана йлиттӏ. Йшгӏадыруа апшта, зымгӏвагьи ари Къарча-Черкес хӏшӏыпӏа абзазагӏвчва зымгӏва бызшвата йаъу зымгӏвагьи йрымшпӏ февраль 21. Хӏаргьи ауи йадахӏвуата йадгӏагалыз афестиваль йгӏайыз зымгӏва, йапшуаз зымгӏва йдхӏырбатӏ. Зджьара йгӏанымхауата асабиква гвыбзыгъата рхабзаква, рцӏасква, ркультура гӏадырбатӏ. Абазаква культура бзигьи хӏымапӏ, бызшва байагьи хӏымапӏ. Асабиква ацӏаскви ахабзакви абанпара йпхьадза йнадырдзахра атахъыпӏ. Йапхъахауата ауи аунагӏва апны акӏвпӏ йгӏаджвылыргауа. Апхьарта апны ауат зымгӏва нахӏырдзахитӏ. Абараса гвапата, пшдзата йдырхьапӏатӏ абызшва амш Абаза муниципал районла. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Абызшва тема нахӏырдзауата. Абызшва йазынархата хӏреспублика Абаза драма театр анхагӏвчва апшыгӏвчва рыхъазла ргыл шӏыцкӏ дырхӏазыртӏ. Ауи йадынхалази ауаъа йгӏалху атшчӏвараквакӏи хӏгӏвыра апны швапшырныс швылшуштӏ. Адунейла абызшваква рымш архьапӏара йадахӏвуата хӏреспубликала Абаза драма театр анхагӏвчва «Убзаза хӏыбызшва» хӏва йазхьзу аргылчӏв адыргалтӏ. Аргылчӏв хъата щардала йалапӏ. Ауи йафырхъадапӏ ауысагӏвчӏви ахӏарыфква йапхъахауата йгӏанзыршаз Ахӏ Птӏуи. Уара узачӏвыйа? Сара суысагӏвпӏ, Ахӏ Птӏу. Ауысагӏв ухӏвама? Сара ауи ажва йгӏаныцӏуа гьсыздырам. Ауысагӏв ауи угӏа ргвы йзынадзауа йакӏвпӏ. Ауат ргвыргъьарагьи, ргвыгъари, ргвыхьгьи ззыгӏвуа йакӏвпӏ. Ауысахӏвари ашвахӏвари йырхъазымкӏва ари аргылчӏв апны йызквгӏашӏасуа йрыуапӏ ауагӏа апхьара йапхъахауата йазызбжьауа йалагаз, апхьартаква руыхвара джвыквызцӏаз хӏхьаквлагӏв, агӏвычӏвгӏвыс гвыбзыгъа Макьар Умари, абаза уагӏахъа хӏарыф ба йапхъахауата йадызгалыз, абызшва ахъазла уыс щарда зырхъйаз Тобыль Тольстани. Уажвгӏандзара хӏуагӏахъагьи ауахьауат уагӏахъаквагьи йшгӏабзазаз ауи акӏвпӏ атгӏачва апны абызшва дырдыруа. Ужвы зджьакӏ йырхӏвитӏ компьютер гьхӏымам, датша гьхӏымам хӏва. Йгӏашвыргвалашвах хӏандучва, ауат рандучва, ауат рандучвахквагьи рпны йгӏашӏарышвта йшдырдыруаз ауи акӏвпӏ чважваща, чважвара атгӏачва апны. Ахвыц дызлагӏадзынмыргылуаш уара уцри бызшва акӏвпӏ. Ауахьауат абызшваквагьи зджьарагьи йгьцушым, ауат дырдырхуаштӏ, ауаса атгӏачва апны йапхъахауата ауаса угӏалагара атахъыпӏ. Ара асаби гӏазартаквагьи ауи бжьышвтитӏ. Рыцӏа урышв ддырдырра атахъызшва йырбитӏта ауаъа аурышв йаквситӏ, ауи йгьауашым. Ауаса ужвы хӏызтагылыз абари хӏуысква шцаз хӏапшрыквын асаби гӏазартагьи ауаъа абызшва йгӏацӏагылра атахъыпӏ амщтахьла апхьарта. Ари аргылчӏв йшадынхалыз гӏахӏайхӏвтӏ ауи зыргылыз арежиссер Къвыпсыргьан Зураб. Абар арат амшква хӏыбызшва йамшта йырпхьадзитӏта, хӏаргьи атеатр мачӏта рыцӏа йазынархӏархата уысаквакӏла ауаса хӏахъвдаквыцӏлун апхъа. Сынчӏва рыцӏа тӏакӏв уацӏыхӏхра хӏтахъхатӏ, ауи ахъазла рыцӏа театрализованната йхӏчпарныс хӏтахъхан, ауи акӏвпӏ са йстахъыз: хӏыбызшва, хӏгӏвыра йапщылакваз, Птӏу гӏвыра йапхъахауата, хӏа хӏчӏвы йгьахъазым, ауи йшырхӏвауала, апхьахьаква йшырхӏвауала, рахӏа йапхъата агӏвыра йгӏархъвыцыз, йгӏазхъвыцыз ауи йакӏвта рхӏвитӏ. Ауи акӏвпӏта ауи дгӏасымрысабапуата сгьзгӏаламгушызтӏ ари ргылчӏв хӏва упхьауашызтын. Ауи амщтахь йгӏайуа Макьар Умар, Тобыль Тольыстан, уахьчӏвала хӏызлагӏвуа ахӏарыфква хӏзадызгалыз. Ауат шабгу атурых псеспамца зымгӏвагьи сырхьысра стахъын, хӏапшыгӏвчва тшырзынасырхитӏ зымгӏвагьи йгӏайуа амчыбыжь ари ргылчӏв, ауи амщтахь асас йапщылата Черкесск къала апны йгӏахӏырбуштӏ. Швабыжта срыхӏвитӏ хӏапшыгӏвчва, хӏабаза уагӏа йагӏврымщтуата йшгӏайуаш. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Агӏвычӏвгӏвыс абзазара абгата йылайхӏвара, йгвы гӏащтӏнахуата дынхара, дынцӏра ахъазла дызгӏвадызлара атахъыпӏ. Йащтагӏайуа хӏсюжет апны швапшырныс швылшуштӏ Гвымлокт айъазарта нхара шщаквгылу. Азгӏвадара зымгӏва йшрапхъу, ауи хвыта йаму хӏызту асквш ауацӏала йызнымкӏва хӏаквчважвахьатӏ. Ага йгвасразтынгьи агӏаршӏыцхра йазыбжу азгӏвадахчартаквагьи ареспубликала йгьмачӏым. Ауат йрыуапӏ Гвымкыт ачмазагӏвтарагьи. Уахьчӏвала йгӏауахвырквын ара больница аскораквагьи гӏвмашинакӏ рыман. Гӏвмашинакӏ обслуживать рчпун. Гӏвмашинакӏла йакӏвырцашун. Уахьчӏвала закӏзаджвыкӏ рымапӏта гӏалапсыла хӏва хъан къвнагитӏ. Уже хпа-пщба сквш цӏитӏта машина шӏыц нашвыхӏтуаштӏ хӏвата йдыргвыгъитӏта, ргвыгъарала йгӏаргитӏ. Уахьчӏва-уачӏвыла йамхъыгӏвгӏвуаштӏ хӏвата на честном слове запчастьла обеспечивать гьырчпум, Йшаъазлакӏгьи амашина йшныкъвуш апхӏвата дара шоферква йырхвгӏауамцара запчасть йшаъазлакӏгьи йныкъвырыжьитӏ. Йгьаудзахуам. Йызнымкӏва-йгӏванымкӏва обращаться хӏчпун отопление ахъазла. Ауи причината йыркӏва экономически невыгодно рхӏвауа хӏстационарква вес адыркӏытӏ. Астационарква ахъахьгьи абольница хъагӏвгӏвуштӏ хӏва ауи апны йнадырдзауа хӏцауа ауаъа апны хӏамакӏва гьиуамцара гӏалапсыла хӏва йгӏахӏрымгӏвайситӏ. Газ кӏылыгӏгуштӏ хӏвата хӏгӏадыргвыгъитӏ ансисквшы, хысквша цӏитӏта агаз нагӏгуаштӏ хӏва. Цӏыпх хӏанарачважвуз агӏан агъны уже сквшыкӏ йахъысхьазапӏ ауищтара замминистра здравоохранениягьи даъата ауаъа апны хӏаналачважвуз хӏгӏадыргвыгъатӏ газ кӏылыгӏгуштӏ. Со своей стороны хӏаргьи хӏшвцхърагӏуштӏ хӏхӏван ауыла йайгвыргъьатӏ, йжра атахъу йшвзыгӏжуаштӏ, уагӏахъала хӏацхърагӏуштӏ, отопление хӏзышвчпагьи уахӏхӏвумцара ара сынчӏвагьи цӏыпх агъынгьи йара ауаса ргвыгъарала хӏгӏардитӏ. Йгьгӏахӏыртуам, йгькӏылыргум, аджвгьи закӏгьи гьичпум. Уахьчӏвала электричествопта отопление зланхауа отопление йгьаудзум, йгьазарпхум, йгьазрыкъаруам. Ауыгьи анапны йатагӏарайдаухитӏ, щарда тшажвблитӏ рхӏвитӏта электроэнергии, а йара араъа апны йгылу амощностьква слабапта атдзы йатахъу апхара гьгӏанатуам, ауагӏахьта йащитӏ. Цӏыпх 21 июля ара агъ чвгьата йгӏастӏ, пшамчгьи йацӏата. Ауахьауала амара ташвамтала пша йгӏасуаз йгӏацӏнапыда ашифер гӏапнатшын, йъадзахънагуз арахьарала ашиферква йгӏарысуагьиуа йтапнатштшытӏ йшабгу. Атдзы ауацӏа апалатаква йгӏаркӏылситӏ, гӏвбума-хпума араъа цкьата йаъу, ауыгьи ахъахьы йхъалын дара ркъарула йшаъазлакӏгьи зджьакӏ аквырцӏакватӏ, где-то клеёнкаквакӏ аквырцӏатӏ, где-то йахьпшытӏ агьи ауасамца йшаъазлакӏгьи тӏакӏв йщаквыркӏытӏ, ауаса ари ужвы асы йратуа йалагарквын абольница шабгу бгӏадзагӏвацата йачпуштӏ, вес йгӏакӏылсуаштӏ, штукатуркагьи ремонтгьи рымуш зымгӏва вес гӏакӏапӏлитӏ, йгьазачхӏахуам. Гвымкыт айъазарта ужвыгьи намхъарата йаму, ауи йгӏаквчважвауа асюжет рыцӏа йауацӏыхта хӏапхъахьыла натракӏ апны йгӏахӏырбахуаштӏ. Ли Зауыр, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа апхара градускӏла йхъалуаштӏ, ацх 5 градускӏла йбгъалуаштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 2 градускӏла йхъалуаштӏ, ацх 4 градускӏла йбгъалуаштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Черкесск апны ахӏауа апхара тшынла 5 градускӏла йбгъалуаштӏ, ацх 10 градускӏла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Встречайте весну с Московским индустриальным банком. Весна ближе, ставки ниже. Возьмите кредит до 3 миллионов рублей по ставке 5,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Новое поступление шуб. Скидки до 50% на всё. Куртка в подарок. Вятские меха. ТЦ «Панорама». Первый этаж. Встречайте весну с Московским индустриальным банком. Весна ближе, ставки ниже. Возьмите кредит до 3 миллионов рублей по ставке 5,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Дарите эмоции. 585 золотой. Новое поступление шуб. Скидки до 50% на всё. Куртка в подарок. Вятские меха. ТЦ «Панорама». Первый этаж. Внимание! Долгожданное открытие Кисловодского цирка с 13 марта. Продаётся участок 15 соток в селе Первомайское, улица Молодёжная, 58. Цена договорная. Телефон 8 938 034 85 23. Требуется специалист по работе в сфере коммуникаций на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и с широким кругозором, ждём ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. 1 марта в 17:15 в прямом эфире телеканалов «Россия-1», «Архыз-24» и ОТР, а также в эфире Радио России и КЧР ФМ. Глава Карачаево-Черкесии ответит на вопросы жителей республики. Вы можете задать свой вопрос Рашиду Темрезову по многоканальному телефону 8 800 339 91. Итак, 1 марта в 17:15 задайте свой вопрос главе республики. Женщины идут в бизнес, потому что мужчины слабыми стали. Ну, что такое слабый мужчина? А вот многие мужчины начинают испытывать комплекс неполноценности, когда женщины начинают много зарабатывать. Уже в большинстве семей это вот перестало быть только женским делом приготовление пищи. А если мужчина слабый, стоит женщине сказать «давай, до свидания»? И это только слабые мужчины вот не могут терпеть с собой сильных женщин. Мужчина-предприниматель и женщина-предприниматель – это равнозначные персоны? Или можно сказать: я девочка, мне должно быть всё прощено? Нет, нет. Женщина-предприниматель – это защитник Отечества. Об этом поговорим в эту пятницу в 17:15 на телеканале «Россия-1». Россия Федерация Правительство щаквыргылара анауахв дхӏызту асквш апрель мыз йакӏвдыршарныс йызквдырпшуаз Россияла ауагӏа рахъвгӏвалагӏара сентябрь мыз йаддрыпахарныс. Ауи азамандза акъральла эпидемиология аъаща йайгъьхушта йакӏвдырпшитӏ. Ажурналист Хъвына Фатима ауагӏа рахъвгӏвалагӏара йапщылу азцӏгӏараквакӏла тшизыналырхатӏ Росстат Къарча-Черкес хъвшара аунашвачпагӏв Хъвыт Эдуард. Эдуард, ауагӏа рахъвгӏвалагӏара ззакӏвдыршауа ачӏвыйа йара? Ауыс йангӏаджвыквыцӏауа статистика учпара атахъыпӏ. Йара ари акӏвпӏ уже йхӏчпауа, ауи социально-демографическая политика, хӏкъраль йшбзазауа ауагӏа зарыйнадзауа, атыдзква, ртӏынаква, ацӏайква зарыйнадзауа, вот ауи хъазла вес уачӏвы йырчпаныс, атыдзы дыргылуашма, ткван дыргылуашма, садик дыргылуашма, йырчпуш, больница дыргылуашма, ауи вес хӏапхъа йпшуата йырдырныс йырчпаквуш, ауи хъазла вот ауи хӏалалитӏ. Йакӏвзыршауа дзачӏвыйа ахъгӏвалагӏара? Йакӏвзыршауа ауат йызтахъу далала йауаштӏ ауагӏа, акытква йтакву, аднакӏвын арайонква уполномоченнаква хӏымапӏ, уагӏата уапны арайонква вес, агородквагьи уполномоченната хӏымапӏ уапны йынхаквауа. Уже 19-й год алата йынхитӏ ауат. Ауат ауагӏагьи йгӏазыркӏкӏитӏ йынхаквуш, йызтахъу, уже йакӏвхӏыршитӏ ауагӏа зкӏкӏра йынхаквуш акытква апны, агород апны, но йызтахъкву ара апны йгӏайта телефон йгӏаста или ауа уполномоченный администрация апны йырдыритӏ йынхаквауа, арайон знапӏыцӏу, ауат йацынхитӏ. Любой район ауагӏа йаъу, йызтахъу, дцитӏта ауи апны са сынханыс стахъыпӏ, перепись салалныс стахъыпӏ, баргвыра гьалам. Йанбалагауа йгьи йанбалгахуа ахъгӏвалагӏара, заманта зъара йгӏацӏакӏвшуш ауи? Ара сквш ацӏыхъва амыз сентябрь ахъа йалагитӏ, ацӏыхъва йалгахитӏ, мызкӏы йцуштӏ перепись. Сынчӏва щта ауи йакӏвшуш, сентябрь йакӏвшуш ахъгӏвалагӏара агӏарбараква анбабергьыльхуш? Ласыта хӏгьзалгушым. Подсчетква днаквалгауа, 22-й год предварительно днаква перепись, днаква подсчетква хӏалгуштӏ, а окончательно 23-й где-то аквта асквш уже хӏалгара атахъыпӏ. Йгӏатахӏцӏуштӏ газетгьи, телевидениегьи. Уже электроннагьи рпны даъата, интернетла госуслуги уже щардагӏвы йрымапӏ госуслуга. Дталитӏ ауи апны личный кабинет ума ауи апны, ну, госуслуга апны, ауи апны йаныпӏ, йубитӏ вес. Джьарагьи дымцауа, рпны дчӏвата, йара йтгӏачвагьи вес ахъагӏвылауата ауаса йзычпуштӏ. Или йара рпны йгӏвитӏ, или МФЦ апны дцитӏ, ауи апны ауагӏа аъазлуштӏ йынхаквауа, днашылитӏ, ауи апны йара ауаса компьютер дтарцӏитӏта, йара ауаса йырчпуштӏ вес. Или днаква ахъвгӏвалараква ауагӏа йныкъвауаква ауаса йрызцалуштӏта, и компьютергьи рымазлуштӏта ауат, ноутбук рымата ауи апны вес йанарцӏауата, зынламкӏва вес компьютеризированната аданнаква вес хӏахьыла йгӏайуаштӏ. Йахъвымгвыгӏрата ауи апны йызчвшвауа ауагӏа рданнаква, лднаква, зара, ауи апны закӏгьи вопросква вообще гьаъазлушым. Ртдзахьыз днаква, паспорт аданнаква гьаъазлушым, зара гӏаргва ахчата, ртелефон, ауи вес йгьырхӏвушым, йгьатахъым ухӏварныс ауи апны. Ара апны йпрописану йбзазауа хӏкъраль апны, ара хӏпны, хӏрайонква рпны адомохозяйство ахъазла йазцӏгӏуштӏ. Ну, атдзква ауи апны йрымакву, йызлачауа, в общем, ну, и ара временнаква ара апны йбзазауа, ну, ана къральква йгӏайыз, датша къраль йгӏайыз, ауи апны йтакву, ну, ара временната йбзазауа, ауат рыхъазла йхъыргӏвуштӏ ауагӏа. В общем, хлисткӏ рымазлуштӏ или хфайлкӏ рымазлуштӏ, акомпьютер апны йырчпузтын, хфайлкӏ аъазлуштӏ, ауаса йцуштӏ. Снашвыхӏвушын, перепись аналагара вес швымшауата швшалалуаш, ауагӏа йнайуагьи швырмытшам, ауи адокументгьи рымазлуштӏ, удостоверение рымазлара атахъыпӏ, паспорт рымазлара атахъыпӏ, ауи швазцӏгӏала, компьютер рымата йнайта, ауи апны вопросква гӏашвыртта, йрашвхӏвта йджвыквылхуштӏ, ауи апны швымшауата вес швалалра атахъыпӏ. Абаза район апны йщцалрахата сквша йъагӏадзапхьадза февраль а 23 йадахӏвуата айсра патриотра йазынарху, зныбыжьла акъварльыкъвхара тшаззырхӏазыруа ачкӏвынчва руацӏала анкъвакъвраква адыргалитӏ. Сынчӏва ауи Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апны йакӏвшатӏ. Арайон апхьартаква зымгӏва ращцигӏвчва алан. Йыжвбахауи йжвизхауи аклассква рпны йапхьауа ачкӏвынчва рымч, рпчарахӏра, рщаласла гӏаладырбатӏ амш злалаз анкъвакъвраква рпны. Ауат йрыланакӏитӏ ахысра, агӏагӏвра, атшхъагалра, абджьар амцӏыхра, амцӏацӏахра. Ймайрам амахъарыхъвара апны апхъагалара гӏатыргатӏ Гвана Султӏан йыхьыз зхъу Дарыкъвакт йыгӏвбахауа апхьарта ргӏащцигӏвчва, йыгӏвбахауа Йынджьыгь-Чкӏвын, йхпахауагьи Бибаркт рапхьагӏвчва. Абыштахчагӏвчва ргӏадзынгылра йгьи асабиква рпатриот бжьара гватра ду азалырхитӏ Черкес къала йбыжьбахауа апхьарта апны. Ашӏакви ауат рарыпхьагӏв Гвымчӏва Чквтӏу Мухӏаджьыри убжы апхьара сахӏатква джьащахъвата йакӏвдыршитӏ, йырпыра акъварльыкъвхара джьгарта тшаздырхӏазыритӏ. Россия Федерация Конституция 141-хауа астатья абыштахчара акъральыгӏвчва йшырборч хъаду гӏанахӏвитӏ. Ауаса йанаъазара аркъврльыкъвхара, хӏпсадгьыл ахчара зымгӏва алазлара атахъыпӏ. Хӏабышта зхчауа акъврльыкъвхагӏвчва амамыр бзазара, хӏкъраль агӏальаматраква йрызгылапӏ. Россия йапшым архъвква рпны къвырльыкъв зхуш ачкӏвынчва ррахӏазырра апхьарта апны йгӏаджвыквлитӏ. Йцӏыхъвахауа азаман хӏреспублика айсра-патриот бжьара гватра ду азалырхитӏ. Абышта ахчара магӏныта йаму чкӏвыныргӏа йрыладдырхӏвауата апхьартипхьадза апны йгӏадзынгылу абанпара райсра-патриот бжьара щтӏырхитӏ, аполиция классква нхитӏ, убжы апхьара сахӏатква рпны тшызларбжьуш амапсымаквали абджьарли йадгалапӏ. Черкесск город йбыжьбахауа апхьарта ари ауысла асабиква йрыдынхалуа Чквтӏу Мухӏаджьыр аркъвльыкъвхара магӏныта йамула йхӏвитӏ. Йцӏыхъвахауа азаман йбитӏ ари адунейгьи аполитикагьи шцаз, Россия анылагьи арылагьи НАТО рбазаква гӏаскӏьитӏ рхӏван ар йрыбагъьуа дагатӏ хӏпрезидент. Ауи гӏалцӏла ар гьызрыбагъьуш ауагӏа ракӏвпӏ, ачкӏвынчваква ракӏвпӏ. Ауат абаубжьара атахъи, ашкол апны апхьарта апны йубжьара атахъыпӏ. Ну, ажвакӏ йсхӏватӏ, апхъа начальная военная подготовка хӏва йаъанта, тӏакӏв хӏуыс рыцӏимиран, ар ахъаз бзи хӏрыхӏазыруан. Уже абажвы хӏва йырчпахын акурс. Ну, апынгьи йамапӏ раздел основ военной подготовки. Ну, схъатала бгӏасцӏгӏата, вот ОНВП зырхӏвауа ахъан сырхӏвахрын. Йауа ухӏвусын, ачкӏвынчвагьи даргьи йхӏвахитӏ, ар къвлыкъв схъата йгӏайхкваз акомандирквагьи рхӏвитӏ, апхъа рыцӏа йбжьата йгӏайуан. Ну, пшдзата йгьаъам. Ну, йутахъы-утахъымызтын, йшцауала акӏвпӏта, ар къвлыкъв зхауа уже йуыс рыцӏа йбзипӏ, контрактная службагьи гӏандыршан, ачӏвыйа, говорю, нхарта зымгӏвагьи гьрауамта, ауи контрактная служба йансара руыс тӏакӏв рыцӏимырхитӏ, хысквша къвлыкъв йхитӏ, ацӏыхъва ауи контракт йацӏайрышвхитӏ ашвъа, йфатыргьи хъагьи гӏайыртуаштӏ, йынхашагьи датшахитӏ, йалахӏитӏ, ну, йгвы рыцӏа йтынчпӏ. Арахь рылагьи гӏахвта, ауи военный билет зырхӏвауа йымамызтын, нхарта уалагамца рыцӏа йхӏатлахитӏ. Ауи хӏатыр гӏалцӏла ачкӏвынчва уже рыцӏа, ну, абар 10, 11 классква анырцӏара ащардагӏв йацуш ачӏва къвлыкъв хъара хӏцуштӏ рхӏватӏ, ацӏыхъва уже йа милицияхитӏ, йа полицияхатӏ уже, йа приставхитӏ, йа ФСБхитӏ, ну, аурышвква рхӏвауа силовые структуры зырхӏвауа рыцӏа тшазарцӏитӏ. Ну, рыцӏа апхъа йхӏвауата раз тшыхъарчӏвахуан йгьрымуазтӏ, дрычумызуан, швъа рчпун, уже йцушта, уже аместаква гьрызхъахуамта, ну, дасу йшилъакӏва апш къвлыкъв йханыс йтахъыпӏ. Ачкӏвынчва шӏаква щаласта тшгӏадырбитӏ мухӏаджьыр йапхьара сахӏатква рпны. Сквшквакӏ цӏрыкӏвын къвырльыкъвхара йызшӏыртуаш ашӏаква йапшым ахысгаква шрызгӏарысабапуаш, йшырзамцӏыхуаш, йшырзамцӏацӏахуаш, противогаз заман айшысдзала йшырзахъацӏуш чагь гьалам. Ари месячник оборонно-спортивно-массовой работы йанцауа сквшыпхьадзагьи счпитӏ, ауи киноква, военный киноква сырбитӏта ацӏакӏква рлахьтаква сапшитӏ. Шукыр Аллахӏ, вот сгьымгӏващызтӏ уыгьи зны ахӏвссаква чӏвыуан гӏаджвылцӏхуа, сгвы тынчын, значит, ужвыгьи ргвы уаса йгьымхӏахъвхатӏ, ргвы цхӏитӏ, схӏвата сайгвыргъьатӏ. Йрылапӏ, уже ахӏбачвагьи йырхӏвуштӏ, молодежь ауаса йгьаъам йырхӏвуштӏ, йгьхъасцӏум. Аллахӏ йымхӏватӏ, закӏ гӏанымшатӏ, йгӏацӏагылуаштӏ ачкӏвынчваква. Абар йхӏнарбатӏ Крымазтынгьи, Осетия, Абхазия акӏвызтынгьи акъымзар. Мшкӏы абар ачкӏвын скласс йсырцан, Вечный огонь зырхӏвауа апны ахъадас йагылаз ачкӏвынчваква хӏчӏвква хӏреспублика йауата Афган хъащтацӏакваз. Йгьрымдыруаз ара ауи апхъала классный час счпан, йарасхӏватӏ айсра гӏасшахъыцӏыз, йшхӏаусыгӏваз ауи зайсыз, ну, йгьрымдыруам, Советский Союз рхӏва гьырдырхьан, гӏагвнысыргӏвытӏ, акарта дсырбатӏ, йсырцан, швапхьа схӏван. Ну, абар 42 йалаз хӏчӏвыта ауи апны рцӏаква ачкӏвын сабиква йапхьата ртадзахьызква. Ари хӏат хӏзаъазапӏ, йхӏватӏ азаджв, йахьыгьи стадзахьыз йгьрымдыруаз. Йырдыруаштӏ, аунагӏвагьи мгӏандуама, йшрыбжьауа акӏвпӏ ранчва, рабачва. Аллахӏ йшукыр, ну, ахьчӏвамшыла сразы, Фатима. Абаштӏ ахчара акъральыгӏвчва йшырборч хъаду гӏаргвынгӏвуата, ачкӏвынчва рхъахв рдыруата, рцриква, рышта, ркъраль рхчара атахъыпӏ. Хӏабадучва йхӏызгӏаргыз амамыр гӏахчара йызнапӏылу ауат ракӏвапӏ. Уже заман шцаз къару зму йакӏвпӏ хвы зырщпауа. Ари хӏара аса тӏакӏв йтахсызарквын, рахӏагьи гвымхата йгьхӏачважвушым. Ауасагьи ргвы хӏгьызым, но йхӏчвшвитӏ. Ачӏвыйа, йхӏчвшвитӏ, аргьи ари йцӏыхъвахауа заман бапшы тшгӏащтӏнахыз. Уже Америка йгьатахӏрышвхуам, Китай хӏари хӏакӏвпӏ йгӏанхаз, Америка йгьатахӏрышвхуам, ауи ргвы гӏатнацитӏ, йгӏасгвынгӏвытӏ. Ну, шукыр Аллахӏ, абар ВКС-гьи гӏандыршан, военно-космические силы, хӏподводный флотгьи барпшын, надводный флотгьи, Сирия апны хӏлетчикква ймагӏныз рбатӏ, ймагӏныз гӏаргвынгӏвын, датшата йхӏачважвитӏ, датшата йгьгӏахӏпшытӏ уже, агагьи йдынушын, но хвы хӏзырщпитӏ уже. Асабиквагьи расхӏвитӏ са, ну, са сабата гьакӏвым, сырчвхъвата дайсытӏ, ауаъа йыквшватӏ. Сабанпара йгӏахвта, ну, сгьаламшватӏ, Афганистан ачкӏвынчваква дынатӏ. Сымщтахь йгӏайквуз абар Чечня гӏарыда. Абар уже йцӏыхъвахауа Сирия йасытӏ. Ачкӏвынчвагьи расхӏвауа акӏвпӏ. Швзаман швызквшуш заджвы йгьидырым, ахӏ заджвы йгьакӏвым, заджвы йгьидырым. Ауи зысхӏвауа акӏвпӏта, швазыхӏазырра атахъыпӏ. Солдатышвгьи жвбжьушым, ну, ахъагӏваца абджьар шукӏуаш, ари шучпуш агьи йанудыруа агӏвычӏвгӏвыс рыцӏа мира дгӏарыцуаш агьи дгӏанхуштӏ бзата. Ауи зысхӏвауа акӏвпӏта, Аллахӏ йымхӏватӏ, йсхӏвитӏ, йгӏашвыквымшваргӏатӏ, ну, швазыхӏазырра атахъыпӏ, так что йдырра атахъыпӏ ауигьи. Дукӏ мцӏуата хӏкъральла йдырлъапӏаз абашта хчагӏвы йымшла ачкӏвынчва драйхӏвахӏвитӏ Чква Асиятгьи. Я поздравляю всех. Йагӏвсыз агвыргъьахъвла абашта хчагӏвы йымшла ачкӏвынчва зымгӏва срайхӏвахӏвитӏ. Абзираква рымазтӏ, адагӏвраква рщардазтӏ. Ауыла хабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ. Ужвы хӏтелебарахьапщ фонд йгӏалху анатра швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Сара Аджьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, йшвхъшвымраштылын, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ.